Вӧр-ва министерство вочавидзис Печора районса Приуральскӧйын олысьяслӧн элясьӧм вылӧ. Казьтыштам, таво Дзонь сикт вермис тӧвйыны пестӧг. Кодкӧ весиг резьӧдіс важ стрӧйбаяс. Ӧтуввезйын элясьӧм бӧрын октябрь тӧлысьын ю кузя олысьяслы вайисны керъяс. Мый вӧлӧмаӧсь дзик шогмытӧмӧсь, ставыс сысь. Мӧд партиясӧ вайны оз тэрмасьны, а сысь пу сідзи куйлӧ берегын. Ждали, ждали, до берега дождались, на берегу и оставили, не всем подвезли. И дрова очень плохого качества. Вот сейчас посмотрим качество. Да, качество дров. Люди стали отказываться, те, кто даже остро нуждается в дровах, потому что у бабушки-пенсионерки, у кого пенсия всего 15-16 тысяч, заплатить за это вот тысяч 14, это вот уже не даст тепла. Посмотрите, вон, всё, середина, вот этот вот кусок только дровяной, остальное всё уже, всё труха, всё гниль. Комиын Йӧзкостса фронт шыасис республикаса Следственнӧй комитетӧ проверка нуӧдӧм могысь. Та кадӧ вӧр-ва министр Екатерина Киселевич юӧртіс, мый мытшӧдыс венӧма. Юалӧмыс министрлӧн дӧзьӧр улын. Местаӧ муніс Печора районса медшӧр вӧралысь. Действительно, в общей массе древесины имеются единичные бревна ненадлежащего качества, за которые граждане платить не будут. Кроме того, Печорское лесничество дополнительно осуществляет подбор лесных участков для заключения договоров купли-продажи для заготовки древесины с предприятиями малого бизнеса для оказания помощи гражданам в заготовке древесины для отопления. Также осуществляется дополнительный подбор лесных участков для самозаготовки гражданами древесины для отопления. Все лесные участки располагаются в непосредственной близости от населённых пунктов. Тайӧ юалӧмсӧ лэптісны Йӧзкостса фронтлӧн стрим-каналын. Экспертъяс шыасисны. Ситуация очень чёткого, понятного отсутствия контроля за тем, как выполняются государственные задачи. Всё здесь, в общем, максимально понятно. Надо действовать очень быстро, очень жёстко и оперативно.